L'amour qu'elle convoitait ne la rendait pas heureuse. Il la dévorait. Certaines jalousies ne naissent pas d'un événement précis. Elles s'installent lentement, silencieusement, dès l'enfance. Elles grandissent dans les regards comparés, dans les compliments mal distribués, dans les préférences à peine cachées. Une sœur plus belle, une sœur plus aimée, une sœur plus brillante. Et l'autre, toujours après, toujours moins. Jusqu'au jour où le cœur n'en peut plus. Jusqu'au jour où l'on décide de prendre. Peu importe le prix. La salle était splendide. Des fleurs blanches recouvraient les arches. Les chandelles diffusaient une lumière douce et dorée. Une musique légère flottait dans l'air. Tout était parfait. Trop parfait. Puis la musique changea. La mariée apparut. Un silence étrange s'installa. Elle avançait lentement, très lentement. Au bras de son père. Sa robe était magnifique. Son voile flottait avec grâce. Mais son visage... Les invités échangèrent des regards. Certains reculèrent légèrement. D'autres murmuraient. « Ce n'est pas possible. Elle est malade. » Mais elle a quel âge déjà? 28 ans. Et pourtant, elle en paraissait 70. Ses mains tremblaient. Son dos était légèrement courbé. Ses yeux semblaient fatigués par une vie trop longue. Chaque pas était un effort. À côté d'elle, sa sœur. Justine, rayonnante, jeune. Presque irréelle. Sa peau brillait. Son sourire était parfait. Mais ses yeux trahissaient autre chose. Une peur silencieuse. Et une culpabilité qu'elle ne pouvait plus cacher. Le marié leva les yeux vers la mariée, puis, malgré lui, vers Justine. Et dans ce regard, il y avait tout. De l'amour perdu. De la confusión. Et un terrible regret. Mais cette histoire ne commence pas ici. Elle commence bien avant. Esther et Justine avaient grandi dans la même maison. Mais pas dans le même monde. Esther attirait la lumière sans effort. Quand elle entrait dans une pièce, les gens souriaient. Quand elle parlait, on l'écoutait. Quand elle rêvait, elle réussissait. Justine, elle, observait. Toujours en retrait. Toujours comparée. Un jour, à l'école primaire. Esther sera la princesse. Et moi? Demanda Justine. La maîtresse hésita, puis répondit. Tu peux être la servante. Les enfants rirent. Justine aussi. Mais ce jour-là, quelque chose se brisa. À la maison, c'était pareil. Esther est incroyable. Esther est si belle. Esther réussira dans la vie. Et Justine? Elle est gentille. Gentle. Un mot qui ne remplit pas le cœur. Quand David entra dans leur vie, tout bascula. Dès que Justine le vit, elle sentit quelque chose qu'elle n'avait jamais ressenti. Mais quand elle comprit qu'il regardait Esther, son cœur se serra. Encore une fois. Toujours la même histoire. Un soir, après un dîner. Justine était seule dans la cuisine. David entra. Tu vas bien? Oui. Mensonge. Leurs regards se croisèrent. Une seconde. Puis deux. Puis il détourna les yeux. Parce que déjà, quelque chose était en train de naître. Quelque chose d'interdit. Le jour où David demanda Esther en mariage. Justine sourit. Elle applaudit. Elle félicita. Mais à l'intérieur, elle s'effondrait. Cette nuit-là, elle marcha longtemps. Sans but. Jusqu'à tomber sur cette boutique. Une lumière faible. Une odeur étrange. Un silence lourd. Entrée. Justine n'avait pas encore frappé. La vieille femme la regardait déjà. Tu veux ce qui n'est pas à toi. Le cœur de Justine accéléra. Je peux t'aider. À quel prix? Mama Rebecca sourit. Toujours la mauvaise question. Quand Justine comprit le prix, elle hésita. Une seconde. Peut-être deux. Puis elle pensa à toutes ces années. À toutes ces humiliations. À tout ce qu'elle n'avait jamais eu. Et elle dit. Je le veux. La nuit du rituel. Le vent soufflait fort. Les bougies vacillaient. La voix de Mama Rebecca résonnait dans une langue ancienne. Quand Justine but la potion, elle sentit un froid glacial parcourir son corps. Puis, plus rien. Au début, c'était subtil. Un regard de David. Un sourire de plus. Une attention différente. Puis, il ne regardait plus Esther de la même façon. Et Esther commença à changer.
Tu es fatigué? Demanda une collègue. Oui, un peu. Mais ce n'était pas de la fatigue. C'était autre chose. Les miroirs devinrent ses ennemis. Chaque jour, une nouvelle ride. Chaque semaine, un nouveau cheveu gris. Chaque mois, une nouvelle femme. Quand David annonça « Je suis amoureux de Justine », le monde d'Esther s'écroula. Tu aimes Volma Vi. Murmura-t-elle plus tard. Justine resta silencieuse. Parce qu'au fond, elle savait que c'était vrai. Quand Esther découvrit enfin la vérité, elle supplia. « Arrête, je t'en prie. » Justine détourna le regard. « Je ne peux pas. » Ce n'était pas seulement de l'égoïsme. C'était de la peur. Peur de redevenir invisible. Esther mourut dans le silence. Dans la solitude. Dans un corps qui n'était plus le sien. Et Justine? Elle survécut. Mais ce n'était pas une victoire. David parted. Je ne peux pas aimer quelqu'un qui a fait ça. Et pour la première fois, Justine comprit. Elle avait tout gagné. Mais rien n'était réel. Les années passèrent. Elle resta belle. Toujours. Mais seule. Toujours. Les gens partaient. Toujours. Parce que la vérité finissait par sortir. Toujours. On peut voler l'amour. Mais pas le rendre sincère. On peut voler la beauté. Mais pas la paix. On peut voler une vie. Mais on ne peut pas échapper aux conséquences. La jalousie ne détruit pas seulement les autres. Elle détruit celui qui la porte. Et Justine vivra longtemps. Très longtemps. Assez longtemps pour regretter. Merci d'avoir suivi cette histoire. Si elle vous a fait réfléchir, abonnez-vous, likez et partagez-la. À très bientôt pour la prochaine histoire.